The Learning Lab pen kepatirpipon phongphli kechok, online pen ketok, handwriting kepalangme kachepate pedosi kehai atum aphan nong-e pi pajirponlo. The Learning Lab amaiphu Pranab Singh Teron, CEO and founder lapen Bijoy Killing, General Secretary atum pen handwriting kepalangme aphan kangvai kachepate pedosi Karbi lapen Karbi kali atum kepurhi thekser ser, ketok kepalangme theknainai atum aphan angsong anangdeng tame kepale thekji aphansi The Learning Lab presents pen platform thikpiponsi pining an phongphli kechok anong-e lapen kehok alo ta pajirponlo pusi The Learning Lab presents a-CEO lapen kongchunbang atum pen than pachiniponlo. Kadokave bang 59 an atum online pen chepatedun angbong pen kechengsi anong-e kachepalongpon abangpi first prize Sami Rosmila Wari, Institution Don Bosco College Tura, 3000 atangka lapen kehok alo chepalongponlo. Second prize Sami Serdihun Teronpi, Institution lake Don Bosco College Diphu, tangka 2000 lapen kehok alo chepalongponlo. Third prize lake Thare Bihol Timung, Institution Diphu Government College, tangka 1000 lapen kehok alo chepalongponlo. Lapen bangphli consolation aphan jokta ingvaiponsi fourth consolation prize along Sami Archim Timungpi, Institution Cotton College Guwahati, fifth consolation prize Sami Anisalin Ingtipi, Institution Don Bosco College Diphu, sixth consolation prize Sami Veihoinem Nimsi Dongel, Institution GNM School of Nursing Haflong, seventh consolation prize Sami Florin Teronpi, Institution Diphu Government College atumsi chepalongponlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.